Los pronombres personales. Arutaki. Yo. Nayaxa. Tú. Jumaxa. Él. Jupaxa. Ella. Nosotros. Jiwasaxa. Nanakaxa. Ustedes. Jumanakaxa. Ellos o ellas. Jupanakaxa. Jiwasanakaxa. Nosotros o nosotras. Lurayiri qillqaña. Jumaxa qillqtawa. Yo escribo. Jumaxa qillqtawa. Tú escribes. Jupaxa qillqiwa. Él o ella escribe. Jiwasaxa qillqtawa. Nosotros escribimos. Jumanakaxa qillqapxtawa. Ustedes escriben. Jiwasakaxa qillqapxtamba. Ellos escriben. Lurayiri, arsuña. Nayaxa arstwa. Yo hablo. Jumaxa arstawa. Tú hablas. Jupaxa arsuwa. Él habla. Jiwasaxa arstawa. Nosotros hablamos. Ustedes hablan. Jumanakaxa arsupkstawa. Ustedes hablan. Jupanakaxa arsupxiwa. Ellos hablan. Jiwasanakaxa arsupxtawa. Vosotros hablamos.